Kamatos sana. Makanlah nyaw. Halo sana, kali ko lagi pupurok ka makan soto sana. Soto ko terkenal dengan rami sana cek sana ka. Dua sejoli ko rela duduk di emperannya sana demi menunggu soto nan lama ko di Padang sana. Iko abang ko lagi bungkui-bungkui si celek sana sapono plastik sakanca kadang sana. Celek sana. Oke, pesanan kita tibu digeser-geser dulu sana, digeser-geser ceritanya Iko nanuni ko nya gela kecapnya gela do. Oh iya lah tibu separa gede di piring ete wa ko sana pada gede ko sana lama kalau pakai ko sana. Oh coba cicip dulu sana barasonya kenikmatan dari soto uni ko sana ndeman deh. Lama bana sana cali om tu sanaan di mancapaknya manggigi mangui-ngui cile sanaan di buru capa sana uni ko nanete ko mali tolong. Sampai tak kuah habis tereng piring unigo sana di saking lamanya nak sadar sana yo iko namo sotul buat basong sana yo tepatnya di kuah di dake pasar raya ko sana bagage lah kamari sana ciri-cirinya sana yo kostum unigo warna hijau selalu taruh di sana sama coba.